Salvete, Lucius sum, et odie vobis mostrari velin, well, quando ipse regolas rytmica, seu numerorum, in prosa legenda divian. Et uh, antia ego locutus sum, uh, hic, de hac metodo, et odierno exemplum Ciceronianum, ego fortasse semeluita mea legi, a uh, itique hoc exercitium idonium censio esse, non modo latinistis sed etiam discipulis bene ecce exemplum nostrum marchi tuli in catilina oratio prima quod extracti ego e versio de orbergiana cuius nexus impositus est in descriptione huius per licurae bene Quomodo faciamus? Opus est nos, opus est nos primum omnium vocales longas scribere cu macris, id est, hoc est macron, quod est uh, graece longus macron, uh, eh, sed iam hac versione vocales longae, ut videtis, omnes, omnes iam scriptae sunt. Bene, sed sullabae longitudines opus est nos Bene. Quo? Quo habet vocalem LONGAM? Itque, sullaba est longa. Quo? Dende, us. Us, que, doae sullabae sunt hoc in vocabulo. Us est sullaba longa, duabus rationibus. U est u longa, vocalis longa, etiam es est finis syllabae. Utique us longa est. Que? Que non est syllaba longa, quia in consonante non terminat, neque vocale longa habet et quaes et hoc est signum brevitatis bene deinde tante de, ta longa de sulla quae in e in lettera m finale termina semper est sulla longa semper deinde ab abutere a ah, se non est ab syllaba hic est a a de bu bu longa vocalis longa syllaba t longa vocalis longa syllaba re brevis vocalis neque consonans re brevis Catilina ca es brevis vocalis brevis ti brevis li longa sur le quia vocale habet longa na brevis patientia nostra Bene. pa brevis ti brevis e ah, hoc e na quia non habemus vocalis, habemus aliam consonantem utique en longa sylema ti, brevis a longa nostra duae sylemae nos, nos tra bene sed hoc non est rhythmus, hic non est rhythmum Quem volumus, quia elisiones egemus. Egemus elisionibus. Bene, quosque hic habemus vocalis et ende vocalis. Iteque fusio fit. Id est mixtum fit inter vocales. Iteque hai vocales una sylaba, Faciunt. Unam syllabam faciunt. Cusque. Quamodo scribere possumus? Possumus sic scribere. Hoc est elisio. Id est elidere, caedere, vocale. Possumus sic facere. Itteque syllaba noa est cuu non quo u sed quo quo a ah, non quo cu, sed quos quos quosque ah ecce Dende. quo quosque tande ah oh, ah, vocalis ah. vocalis est itque quid faciamus quid refert a ah, en final vemus Quod non est, ut antea, uh, ut antea, ego descripsi, et um, hoc cartulam adam, cum uh, nexum, ad uh, pelliculam de litera M, M non est consonans, est signum nasalis. Signum nasale. Utique, M, non quia non est consonans, Possumus, eh, exempli gratia, iterum scribere. Sic. Sic est plus alphabetum poneticum internationale. Sic scribere possumus. Hoc est en, en, en. Quo Son quod habemus linguae japonica, lingua lusitanica etiam franco gallica tande tande non est tandem est tande quia e et m finalem est vocalis quia vocalis est eliditur cum hac vocali Sylvam elidre possumus Itoque non est hic sylva longa non diutius. Habemus modo tantum modo de et a da. Et hoc est <laughs> brevis et si linea est longa est uh, linea curvata qua ego indico hic Tanda. Tanda. Tanda butere. Ah. Tenda vemus, Catilina. Patientia nostra. Ben. Non habemus elisionis hac in parte. Quus tanda butere Catilina patientia nostra. Sic opus est igre. Possumus ne caesuras, adre sane, sane posmus, caesura caesura est caedre id est interrumpere nos, loquentes interrumpere versum, interrumpere voce, posmus semper, interquodlibet interquodlibet vocabulum opus est nos dicere semper cusque non possumus quo usque dicere sed minus est naturalis non loquimur sic hispanicae non loquimur sic italicae non loquimur sic etia anglice, etiam si nos angloponi ne nescimus de his rebus uh, melius scimus lingua italica melius scimus alis linguis bene a ah, quos quetanda putere catalina patientia nostra ecce jutmus cicro cicro noster comodo ille dixit nescimus sed quidiamus Quam longa di u sed a ah, vocalis vocalis aha itque el lidre aut mixtum facere possumus a uh, e t a f u d o r a ah, non est longa et ian si consonans est hic habemus vocalis et quae pup et quae a uh, next one est r o r i s t e t u s n o s e l u det, Longa aut brevis, quia est sententiae finis, hic, fortasse est longa aut brevis, non, non posmus audire. Uh, nisi statim agamus in proximam sententia. Qui possumus, itque uh, hact, uh, itque esset longa sylva hic. Bene quam dietiam furoriste tus nos eludet. Bene, quam... So, bene, be, ego sic uh, facere. Quam dietiam furoriste nos eludet. Quam dietiam furoriste tus nos eludet. Hic est rhythmus, quo usus est cicro, puto ego. Bene, pergamus quem ad a ah, in finale est vocalis itque quad tende consonans ergo quad longa una syllaba fine longa hic fine consonans ok fine c c a Elisio, f longa Cef re, na ta ego semper si scribo ego i consonans uh, i consonante ego scribo quod j dicimus a uh, anglicae quia um, est me scire um, sulbarum uh, sulbarum fines et um, initia bene iac longa ta longa bit brevis quia a cum a iungitur et quae pop tau tau longa diptongus ad uh, dinde. da qui a quad finem se se frenata iacta ecce rhythmus Ciceronis nunc omnia hic uh, lega quos quetanda bute de patientia nostra quandi et iam furoriste nos eludet quad fine in se se frenate iacta bida odacia Edego, ah, sic feri, fortasse non opus est, ah, sic ticere, quid non est ablativus. Ego, ah, uh, Uh, <laughs> ego uh, fortasse uh, animi motu nimi sum uh, af affectus quad fine se se frenati acta pitau dacia melius hoc est melius bene quid facit ticro quia amici hoc est certamen hoc est certamen non punnis sed vocabolis. et ticro pom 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 facit quousque tanta putere catelina patientia nostra quandi et in furoristam tus no se ludet quad fine se se frenati acta audacia wow est tu pu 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 est tormentum amici quad fine se se frenati acta audacia incredibile scocchi cro scripsit. sane non ego est, est haec est modo interpretatio mea eius rytmi palum pergamus bene ego solus hanc partem fecis, ed vidiamus nihilne nihil dicere possumus nil id est una syllaba longa, sina ha iteque utuvis potes dicere, aut N nilne aut nihilne id est nihilne te nocturnum praesidium palati nihil aut nil nil lurbis vigiliae nihil timor populi nihil concursus bonoromnium ah, sic habemus un o elisio bonoromnium dice lig a ha non est consonas te tiene auditur se non est consonas Est modo nota aspirationis it quae el est cum vocali hic qua de causa brevis est nil hic nil hic nil hic munitissimus munitissimus abendi senatus locus nil lororum a ah, elisio horora horora possumus ne caesur adre Sa, ne possumus sed non semper non licet semper non est res naturalis linguae latinae nihil horora vultus quem uerunt paterere tua consilia non sentis constrictam ah, amici cur o longa hic cur Qua de causa? Quia N ante S es est. Est est litera fricativa. S et F faciunt N antepositam nasalem sonum. Id est non modo consonante. Non est consonans fortis. Non est con strictam, sed con strictam. Et oxinum hoc macron est ut sciamus hanc rem conscriptam conscri oh, conscriptam conscriptam conscripta horum hic habemus ia ego sane i consonans ix scribo ia possumus elidere cum horum possumus sane iorum iorum possumus sed quia nos studium nostrum colore possumus portasse caesuram hic bonus fortasse si bolumus ego sic facio hodie ia horum sed non hic horomnium non caesuram bono hic horomnium scientia teneri coniuratione tuam non vides bene omnia nunc paterere tua consilia non sentis, const carictam jaorum, omnium scientia teneri, congiurationem tua non vides, quid proxima, quid superiore noctegris, ubi fueris, quos convocaveris. Habemus, quam aut virgulam, et uh, uh, habemus hoc, se non opus est Pausam facere. Nos, hodierni, addimus haec signa, ut merius intellegamus versus. Sed non opus est. Fortasse cicero usus est his, uh, his caesuris? Ah, non. Hodie non faciamus quid proxima, quid superiore nocte egris subi furis quos convocavuris, quid consilicepris quen nostrum ignorare arbitraris. Fortasse, aut, fortasse, caesuras. Fortasse, possumus, possumus intellegre caesurasic. Et? Non, fortasse, non. Hic habemus, ego, hunc accentum scripsi, quia, est consilii id est id est esta uh, genetivus casus nonne sed agentus locus hic est uh, hoc est plus minusque est ratio orthographica quia consilii aut consilii <laughs> et et dubsi e e non non dicimus consilii i consilii i ah, es prava latina sic consigli, consigli. Et quo est consigli? non est differentia. Bene. Quid consigli que peris quem nostrum ignorar arbitraris? Dende habemus versus praeclaros. O tempromores! Ego sic feci, ego non hic, a uh, feci caesura. Semper audimus, o tempora, o mores. Forta asse, ne scimus, sed si si cite, si citeus loquimur, o temporo mores, o temporo mores. Eusica minicis loquar. Haec est, ut cio bene, oratio. Fort non est, ut loquimur uh, inter amicos sed rhythmos habemus hic ego hodie yes sic legam o oh, tempora senatus sic intellegit consul videt hic damen vivit vivit non feci caesuram we with him mo quidne possumus hic hic tamen vivit Vivit immo veret in senatum, venit, fit publici concilii parteceps, notat et de signat oculis ad caedum nunque nostrum. Nos autem fortes viri, nos autem fortes viri, satisfacere rei publicae videmur, si, ah, ego non feci hoc, Sistius, vide mor sisti, Sistius, Sistius etiam, Sistius. possumus etiam Istius, aut longe Istius, ut volumus. Sistius foror acte vitamus Bene, ego nunc omnia iterum legam. Adiunxi -si. hic literam anglico nomine W, quia, ud non omnino uh, D est mea sententia, fortase palum audiri potest. Id est non D, e se D-V. Divetiam. Quam divetiam furoriste? Bene. Cusque tant abuter Catalina patientia nostra? Quam divetiam furoriste tus nos e quad fine in se se frenat iactavi daudacia. Vihilne nocturnum praesidium palati, nil urbis vigiliae, vihil timor populi, vihil concursus ponor omnium, Dilic munitissimus habendi senatus locus dicil horora utusque moverunt ego adiunxi si caesura quidne quia a aut nisi. Dir horror vultus moverunt, overunt, patere tua consilia non sentis. Constricta in ja, horomnium scientia teneri congiurationem tua non vides, quid proxima, quid superiora noctegris subifuris quos convocauris, quid consilii ceperis, quem nostri ignorare arbitraris ah ego adjunxi modo nunc caesura non volo non volo caesura hic ignorare arbitraris volo quem nostri ignora con quem nostri ignorar arbitraris ignorar arbitraris quem nostri ignorar arbitraris o tempora mores senatus sic intellegit Consul sol videt, hic tamen vivit. Vivit im ver et in senatum venit, fit publici consili particeps. Notat et est in... Ah, uh, bonia. Notat et est in natocolis ad caedunum venque nostrum. Nos, ate, fortes virii. SATISFACERE REI PUBLICAE VIDEMUR, si stius FOROR AC TELA VITAMUS! Bene, et sic mec cercio in prosa legenda semper, ut artem sermo cinandi colam, frutmo naturaliori, et multa mea menda ignoscatis quae so, quae ego feci hac in pellicola, nihilo minus peruit usui fore, etiensi, longissima bellicula et uh, gratias quod uh, spectavistis omnia et uh, si vultis subscribatis quaeso qui canali ego un lucius ad nomine scorpio martianus et quam rhythmicissime valeatis